Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Archbishop Thomas Msusa sanathawe mpingo wa Katolika. Mpingo wa Katolika m'Malawi watsutsa mphekesera zomwe zikuzungulira masamba ena a mchezo kuti Archbishop Thomas Msusa akukhala mwamantha komanso athawa mdziko muno kutsatira zomwe anayankhula mu ulaliki wawo pa 24 December 2024 zokhudza ripoti la kugwa kwa ndege imene munali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Mphekesera zokhudza kuopsezedwa kwa Msusa zikubwera patangodutsa sabata ziwiri iwo atapereka maganizo awo kudzera mu ulaliki kuti sakukhutira komanso chilungamo chidzadziwika pa za ndege yomwe inagwa ndi kupha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Maganizo a Archbishop Thomas Msusa kusemphana ndi zomwe zili mu ripoti lomwe anatulutsa anthu amene mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anawasankha kuti afufuze zimene zinachitika ndi kuchititsa kugwa kwa ndegeyi kuthungwa mu nkhalango ya Chikangawa. Ena mwa akuluakulu mu mpingo wa Katolika komanso ena mu ofesi ya Archbishopwa anena kuti Msusa ali kunja kwa dziko lino koma sanathe kutsimikiza kapena kukana za mphekesera yopsezedwa komanso ngati akukhala mwamantha ngati mmene zikumvekera kamba kupereka maganizo awo pa ripoti la komitiyo. Vice General mu mpingo wa Katolika Father Monsignor Boniface Tamani ati Archbishop Msusa ali mdziko la Holland komwe kuli likulu la chipani cha mpingowu cha Montfort komwe akulandira thandizo la mankhwala kamba ka vuto la mwendo lomwe lakhala likuwavuta kwa nthawi yayitali. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.